tsa thiab phooj ywg Hmoob sawv daws. Lub suab ntxhe dua ntais los ntawd yog ib tsoom poov hauj nrog yeeb yam piv sab sij neej Hmoob, ntxhe paug ntsej, ntxim poob siab, ntxim ntshai, ntxim ntxub thiab ntxim hnyo. Li no, soj qab mus saib, yog tub sab los tub nyiag, yog tsov los yog rog, los yog kev cib nyeej, kev tshawj chim lwm fab. Zaj yeeb yam no tsim rau saum neej Hmoob muaj ntsiab tias loj, ib nyob ua ke, txhob sib ncaim. Nrug niam nroog San Diego mus rau pej fab los yog qaum ntuj, seeb saum ntuj ncuab kawg ib muag ntsia. Ntuj raug teb tsim txawm ua niag tiaj niag tus dav fo khab seeb lug. Deb mus ob cag sawv me toj roob laug taw txuam toj roob ncuav pias do hau dus vim zoj xwm fab puaj meem yuav luag cob. Fab los ntau pua tiam, neeg kev huaj vam kev tom fav hiam zam keeb tiv ci fij ci tom. Kawg niam nra pum khab ntxeev tsheej niag niam zos, ua noob neej ntau pua txhiab leej chaw cog siav. Tuam cuab ntawg nraus nyob xauv npo, vam ntws sov siab so xwm xub nraum nkoov tau qhov ciaj. Vaj tse npog luas tib daws raug muag thooj nkaus yias ncuav cub thoob txhiav kaum. Kev mus los sib cuag ncab ncab nkhaus nkhaus li pes nqa rhuam pes ntua. Tsheb tshoj npoj ntws tswv zwm tog tog tsis txawv saum nraum ntoj kab. Tib lub niam zos ntawd zam mus rau lwm suam cav txawv saum luag tsis deb mus luaj twg, yam tus sau siab fab fo xav tsuav paus kom nto ntsis, mas yog neej kev sib hlub ntawm ib txwm nkauj nraug Hmoob. Ua xeeb tsua txheej tshoj ntxov ntuj neej ncav qub qab es kis tuaj hiam ua rau ib lub tsev cog taws npog luaj, nyob poob luag tuam cuab khov kho hauv lub zos no, yoog tau txawv saum luag zej zog ob cag lawm me ntsis ntawd. Keeb muag ntsia zam nraum cheeb, vaj sib xws vaj tsev sib xws tsev, nam zog tis zais muag saib Hmoob txuj lom, pum hub pos, pum hub txoom, koj taw os, tauj dub, ntiv, luam laws nrog me tshuaj kua qaib lwm tsav, mos nyoos qab vag tsib taug. Txawm tsoom sim neeg nrov ntawm laj kav tej tsheb sam sim phoj sib huas kev, lub suab twb ntshoo cuag xob dab zag nroo ib tog tuaj los. Suab sib nthe tsauj si tseem ntxhe ncha ntws dhau lub qhov rooj tag uas qhib cuab lug cia tuaj tsub ua ntsej meem txom ntsuav ntxiv. Tus hnov yws daws, nthe dab tsi nrov npaum? Thiaj kom plaws mus ntawm chav txais qhua, neeg ntsaum pliaj liab vog haus dej haus cawv sib txhob luag ntxhi. Muaj ib tug npaub tsoos loj tso dawb txhov lias, khau tawv dub nciab ci hob, cev txiaj zag yiag txias siab ntshua, pliaj plhu ntev dhawv soob xais, dawb paug mos nyoos, caj so nciav, hlua ntxhias cu plaws, saum yeeb yam yog hom neeg siab txias siab ntev coj tus paub qab paub hau, thiaj cuab tsis tim tus zoo hluas cas lam huam yuaj. Muag hiav nciab cuab xa leev ntxiag ncig nqua tog tog, tes laug ntsaws rawv hnab ris tes xis ntiv npug ncaj nraim taw nkawv nkis lub ncauj puam suab khawv. Cas txwg rau tus ntxhais ub tus ntxhais no, saum kev nkauj kev nraug kev txij kev nkawm, ob xyoos no saib tau ywj siab sub mob. Niag ntxhais Hmoob nej hais, xyov zoo los phem, zaum txawb puas hauv tsev es hau kom kuv lub neej yuam kev xwb mas kuv yeej tsis yeem li ntag. Kwv Kwm Laj, niam hlob thiab koj niam tij Nkaj uas yog ob tug pab hwj koj lub neej, puav leej nrog kuv zaum ua pawg ntawm no. Qhov hais yog xav kom hnub qab koj tsheej cuab tsheej yig. Xav kom tsheej cuab tsheej yig ho txwg rau tej niag ntxhais Hmoob dab tuag ntsuav. Kuv tej lus xws li twb ua rau koj nres tau tus zog lawm sub sav. Ntsia qab nthab tau dab tsi? Tig los fim sawv daws me. Tus ntxhais hais tsis dog dig li koj xav os. uas pom daim duab no. Koj saib thaum luag hauj lwm, luag npaub tsoos dawb khov kho li no ne. Ho daim no yog hauv luag lub khw, neeg nkuam coob los tsawg. Ntsia tseem los siav tshaj nej tej hlua ntawm koj lawm thiab na. Txais, es coj mus saib kom tseeb. Tsis yuav, tej duab koj tsis xav pom, xav kom kuv plhais ncauj rau los? Tiag, nej sawv daws qhuas ua luaj, sim qhia sob, nws npe hu li cas, leej twg ntxhais. Lub nyuag Fresno ntawd kuv sib tawm twb yaig tas ho tsis pom, tsis paub nej nees nkaug zag. Ua hauj lwm nrov rig, tsam yog cov niag niaj hnub sib yaum tsheej pab, tus ceg rig loj loj thuav luas zuav, tus ceg rig ho me me zoj tuav, kav hlaub nkhaus li cas los pom, plaub hau zas sab dub sab daj, taub hau ntxhov cuag niag zes dav ntawd ne. Saib qab saib hau mas kwv kwm laj, kawm los ntse ntsuav li koj, cas hais lus twb tsis chawv ntsej. Koj txiv, ces niam yuav sawv tsees tsees hais ua ntiv tes nkaug pes nkuav, tshuav chwv tshuav chwv tus yau ntsej muag li koj xwb. Koj sab me tes os, tuaj deb me ntsis li no hais twb tau na. Ob xyoos no kwv tij loj sib luag lawm, maj mam ua zoo hais, txhob coj ceev ceev. Yog pib hais txwm npau taws vog, yuav ua cas tej yau tuaj moog raug. Sim los mas koj niam, yam txaus hais yuav tau hais, txaus yws yuav tau yws. Txawm lus ho tuaj tau nchav me ntsis lawm los txhob poob siab. Vim kev ua neej nyob yog tsob kwv tij twg txawj sib hais, sib yws, txawj sib cav, sib ceg, thiab ho txawj sib zam, kev zais siab, kev sib nyaj nrog kev cib nyeej yuav los paug tsis txog lawv txoj kev sib puag sib paug. Cov ua muag qauj les rau luag mas yog lawm koj txiv. Hmoob poj yawm coj tseg tias tij tas niam tas txiv, niam txiv tas rooj ntwg. Yus ib sab yog tij, ib sab yog niam yog txiv. Tej hluas tuaj hlob teb chaws no xwb, yam twg ho tsis thim xav los txhob ua siab kub. Koj niam, maj mus dab tsi nraum zoov? Nyob twj ywm tso mas. Koj ob nqe lus ua rau kuv lub siab nqig lawm hov ntau. Tso kuv tes, tos ho hais tau cauj me ntsis lawm los, nyob li ntawm Kwm Laj, Pam Xeeb kawm nto puag saum tej qhov siab siab los diam. Yam twg tsis zoo tsis yog, yuav nrog ntsia nrog xyuas, es siv lub laj lim plab plaws los kho los daws, hnub qab thiaj paub coj, kom yus niam txiv kwv tij neej tsa, phooj ywg txheeb ze, laus hluas pem toj nram hav, nam tau zus mus rau hauv neeg ntiaj teb txoj kev vam meej. Los Nkaj, ntsia xws li yus Hmoob twb vam meej kawg lawm los sav, tseem yuav kho li cas ntxiv? Yog niam tij Nkaj lus, pos kaus ntsaj tsis yuav hliav, txiv neej yawg loj sib xws tsis yuav piav. Koj tus me no, ua niag muaj nyiaj nciab rau sawv daws tag, tseem tsis txaus koj yees thiab los? Cia siab tias kawm tiav yuav los txhawb yus cuab kwv tij sawv daws kom seev tau tus roj lawm tom ntej ib ruam na has. Koj cav xa koj tib zag zij qab nkag lawm thiab. Nkag li cas? Puas siv ua ntej yuav ua los kho ib fab dab tsi kom zoo, sis yuav yog paub paum ntsis meej. Txij puas tas los kuv yeej tsis tau hais dab tsi li ne, tsuas xav paub saib nej niag nkauj zag puas mus poob cov ntxhais sib yaum tsheej pab xwb, thiab xav tau poj laib npe na has, cas sawv daws tsis ua lus. Tub Kwm Laj, hais lus ntsia ntsoov kuv li ko, puas yog xav hnov kuv los puav lus? Cas cas thawj tij laug Nkaj thiaj txuas kev lawm dub txig li ntawd. Kuv twb kho ncauj ob zaug peb zaug yuav tshuam lus los nej tus twg tus ncauj pawv puab xwb. Yus twb tsis zoo luaj twg sub mog, cas lam hu luag nkauj zag. Yog luag ib tug ho hu koj ua nraug zaj, ntshe koj yuav liam tam sim tias hais tub qaug koj hwv no pob. Niam hlob as, hnov koj yws kuv lub siab kaj tas lawm ntau. Neeg tus saib taus yus yeej tsis lam tau lam xyav. Tos hais plhom moj me ntsis lawm los yog ntsuas rau saum tej lus nej niag ntxhais Hmoob tsis muaj npe, lub meej mom yeej xyeem lug rau hauv kuv lub siab lawm tias nws seem tsis nyog kuv ib lo zoo lus. Tub Kwm Laj, koj txawj ntsuas heev tiag. Cas suav qaib nyuam ntej qaib qe, tej koj tsis noj nkaub tuav npe es thwv luag qe tias sib yaum tsheej pab rog dig los? Tus zoo nraug nkauj zaj, nraug zaj sib nraug los muaj. Luag niam luag txiv luag caj luag ces tej neeg yav ntuj thov, puav leej noj xwm teb xwm chaw, muaj tsiaj txhu qoob loo, zej zog vaj tse sov siab so, kev mus los sib cuag. Luag thauj nyuj thauj nees ua kev tawm pluas tshauv tog xwb os. Niam hlob, txhais tias muaj tus zoo nkauj zoo nraug, muaj tus li los mas Kwm Laj, Tsuas yog yus Hmoob poob tuaj txog rau teb chaws no, luag kev vam meej nce siab heev lawm, yus me neeg tes taw ncav tsis cuag, thiaj ua rau ib txhia ntawm sawv daws tej tub ntxhais uas siab kub lug rau txoj kev nrog luag sib tw, yuam kev qaug siab lais rau luag tej nyuag txim liab txim ntsuab tom tej lawm xwb tag. Kuv ua niam xav tias yog hnub twg sawv daws xuas tsaug, saib yuav pib li cas thiaj yog hauv paus kev, yog chaw tiag taw, chaw cuab zog hauv lub neej. Cov tsheej pab ntawd ntag thiaj muaj zoo laj lim tswv yim los tsav yus neej Hmoob nram yav tom ntej. Txhob co hau, koj tsis pom tij laug Nkaj twb nyas twj ywm tuaj ntawm kaum tsev ntawd nrog mloog kuv tej lawm thiab los? Kuv xav ho tsis yog li, tsis mob siab siv lub caij lub nyoog, ntu sawv daws tseem yau tseem hluas, tsis tau muaj kev txhawj xeeb kawm ntaub kawm ntawv, kawm luag txuj luag ci, kom nto puag saum tej qhov siab siab. Hnub qab yuav ua cas paub nrog lawv ua qhov zoo, vim ntiaj teb neeg kev vam meej ib sij huam xyov hloov deb lawm tes tsawg, tsis kawm raws tsis cuag. Hauv tub Kwm Laj, tos koj ua muag heev nciab tsis ntse leej twg li. Ntshai ho yog li koj hais tiag uas ntawm peb tej niag laus tseem xav ntsam qhov tias kawm txawj pes tsawg los cav tsis tau nom ua, ces sawv daws txawm pheej tsis tshua mob siab qhuab qhia tej me tub me nyuam. Thaum mloog raug koj lus vij yog tuaj xoob zog lawm los mas niam hlob, sib cav los tav no kuv yeej mloog tsis raug saib yog deb hais dab tsi. Txhob vam deb deb mas, sawv daws thuam tias kuv phem thiab dab tuag, phem los cia phem, xwv luag tej ntxhais ua ntsuas tau sib txeeb thiaj tsis muaj plaub. Koj tej lus xwb os niam, tus tias tsis muaj thiaj yog tus ntau plaub. Kom xyuas yuav poj yuav sev tsis mloog, tsuas tsab zag ntshis cuab xeem lawv ntxiag rau txhia txoj kev, ib hnub twg yeej yuav pom xwb thiaj tag. Kwm Laj ntsej muag hiav nciab fee fo, tawm tshawb nyo dua daum qab tsib taug lawm. Niam Vam Choj thiab Nkaj Siab thooj txhij sawv tsees ib tsaug lawv liag qab. Tos li ntawd, Kwm Laj thiaj cem yws daws. Sawv daws xav paub qhov tseeb, cia kuv ho piav. Muaj zoo sim xeeb phooj ywg tos rawv nrog kuv sib qawm ua neej xwb hos, nej tseem cia siab qhov yuav hau kuv los?